Baru jam 6 udah mendung mau hujan. Beres. Jalan nggak jalan mah? Utang mah? Gimana? Utang ya lebih main. Utang lah ya. Coba. Kene. Masih aret tuh. Cuma aret. Bener gak nih Rika udan terus Rika ngalor arah. Iya, terus kok. Mulio Cino. Udan. Bahaya udan. Tidak nyempatnya deh. Parah malah hilang ya. Ndang beres ono malah ndang hilang. Iya, nek brek. Niki Nek triwes ya. Mungkin lah senang yang gede mungkin. Banyak mlebu kok. Niki kayak wit-witan ngono. Tolong popo. Ning guri kabel. Jadi anginnya gak langsung los nang omah. Mlakune cepet ya mendinge. Hut. Sekarang wis mendung ya. Ini aku ciblon peradem. Dan ini malah terlalu sore. Bisa. Dan nih Mbak. Nggih. Solo kan udan niki yo. Nggih. Lagi kayak gitu lang plus. Biasanya Februari Maret.